Кисловодске дика меттиг ю аьлла. Делахь, халахетар ма делахь хьайна, халахетар галдо лоьраш. Халахетар чу ара дерриге а ма дуй. Ша бусалба наха хьакхеттачу хӀара кхерамаш са доцу хӀума дац дисна. Дала марша дойла. Хазахетар, халахетар ларло аьлча, муслим. Халахетар ларло, хазахетар хӀума дац. Ромча. Хьусам, хаттар ца ваьхьа со? Хьусам, дуьххьара шина вас ца лелар доцург, кхидолу дегӀ вайчул дика могуш долуш. ХӀума йиш, малам. Даиман къона латтар, Дала кхолла а кхоллаза, вайна деза а дезаш, вайна хир доцуш хӀума ду шу Дала. Даиман могуш латта, чӀогӀа кхин вайна бойзуш нах велла стаг вац. Эшна нах цига цӀенна дӀа цӀа бели. Хьалкхетийна вахь, итон кхетийна вахь. А? Итон кхаллаш болча хӀума ду моьттуш вац. Итон кхел йоцуш ма ду кхин цига уьш, цига уьш дӀахьийзаш, охьавогӀуш, дӀа-м а дац цхьаберш. Ши чохь дика нах дешна а вуш, тоьар а вуш. Дика нах бе. Сан университетан дуьйна, цхьана шина шера дӀабуьйна, уьш шен бе. Яла ворхӀ стаг. Юнус кӀант каравелла ма ву. Юнус шен кӀант вийна, ворхӀ. Цига вита, вита, дӀакъайла. Назрудин вац там. Назрудин гуш вац, и царна дукха вита ца вита. Шу юьртахо ма вара, ата? А? Кхири он, шу юьртахо ма вара иза? Село цхьаьна дара. Юьртара хилла. Вара. ХӀун деш ду шу, Расул, хӀун деш ду? ДӀааш дуй? Цхьа лела со.